Witam wszystkich, tu blog Odkrywcy. Jestem w Radzionkowie, w dzielnicy Rojca. Cały czas idę. Byłem przed chwilą w parku Marka. Zrobiłem krótkie nagranie. Chciałem wam pokazać drugi ciekawy park. Nie wiem jak się nazywa, czy ma nazwę. Żadnej tabliczki nie widziałem. No tak dziwnie troszkę ulokowany między słupami energetycznymi. Ale bardzo uporządkowany teren, są ścieżki, można tu chodzić, jeździć. Park wydaje się całkiem spory. Jako, że idę tutaj, postanowiłem nagrać, jak to mniej więcej wygląda. Zresztą w sumie nigdy przez ten park nie przechodziłem, więc sam jestem ciekawy. Jest tu chyba wybieg dla psów, chociaż w sumie nie widzę takiego. Aczkolwiek wiem, że tu często z psami przychodzą. Widać, że jest siłownia plenerowa. Fajny plac zabaw. No tutaj jest oczywiście szkoła. No, zadbany teren, fajny. Kolejny park w niewielkim miasteczku, jakim jest Radzionków. Trochę tu nasadzeń. Kolejnych nowych drzew tu nie ma za dużo. Ale wygląda to całkiem nieźle. Widać, że park jest duży. Tak idę. A tu końca nie widać. W sumie trochę skręcę. Musiałem jeszcze rzucić okiem. Przed nami są budynki z cegły wielorodzinne. To jest dawna kolonia robotnicza. Kolonia Hugona bodajże. Oczywiście cały kompleks tu na Rojcy należał do Donnersmarków. Kopalnia węgla, cynku, fabryki kwasu. Wiele tutaj kolonii na Rojcy, między innymi ta piękna Hugona odremontowana. Wygląda fajnie, też muszę zrobić o niej filmik, ale na razie robię co innego. Już zmierzam do domu. Jestem już kilka godzin w trasie. Lepiej skupić się tutaj na tym parku. Jak na razie. No nieźle to wygląda, muszę przyznać. To już jest drugi park w tej dzielnicy. Wygląda całkiem nieźle. Jak widać siłownia. Spory plac zabaw. No tu jest więcej tych nasadzeń. Mnóstwo ławek. Jest gdzie posiedzieć. To też jest bardzo dużo. No, ławek jest chyba z kilkadziesiąt. Jak nie lepiej. Tutaj kościół w Rojcy. Widać wszystko, jest tutaj blisko. No więc co, koniec parku. Wszystko z mojej strony, ja idę dalej w teren. A więc trzymajcie się ciepło, wychodźcie z domu, póki jest fajna pogoda. Na razie, cześć.